unistajad. Nad tahaksid olla üksindased uitajad õietolmustel teedel. Aga nad pole seda. Neid on liiga palju. Igaüks kulgeb aja ja ruumi erisugustes mõõtmetes. Nad ei näe üksteist. Ainult haistavad vaimusõõrmetega teisi, omasuguseid üksiklasi Valges öös. Ma ei ole Zia-ul-Haq, endine Pakistani president, kes hauapõhjasti võitleb hindudega Kashmiri pärast. Ma olen lihtne Raplaha. meelsasti. Istun televisiooni antennil. Ei Balti kett, laulev revolutsioon, Parts ega Savisaar pole läinud mulle korda. Ei küüni mu kõrva, pommiplahvatused Palestiinast ega Bagdaadist. Ometi voolavad kogu maailma ilu ja valu. Õudus ja ahnus, mu küünistajad teie tuppa. Oi, kuidas mulle maitsevad herneussid. Käes on ohtude aeg. Lehed liuglevad pähe. Vein joob mu ära. Kui jooksin su juurde, tuli siia jooksis jalutu mulle vastu. Kui keskusid su käsi, kiskus kätata muu juukseid. Ja kui ma karjusin kõigest kõrist. Karjas kõritu mulle vastu. Katuse kaabris, kus midagi polnud. Kättemaksu mõõk jääb seinale roostetama. Lummutav kirik, kõrgel linna kohal. Tornimäel sobimatuna hallist taevast. Ümberringi magusad, valusad pudu. Ümber linna põlevad libahuntide silmad. Ümber linna saatanlikud, jumalikud rahaaugud. Igal neljapäeval lõikan läbi hõrenõudu. Rahaaukude tuleb. Pikad, kitsad, inimtühjad tänavad. Majades inimesed leiavad, ei leia sooja. Kes on see, kellel pole sellest sooja ega külma? Talveunest ärganud sipelgas eksleb õuemurul. See on tema mets, see jõuab sooja mäeni. See on murulamaja jalg, kaetud hõreda võsaga. Jalakarvadega. Sipelgas ei tea, et teine mägi, lama ja käsi on juba teel, et teda tappa. Ei mõtle mägede ainult sipelga surma peale. Vaid viima hinnaralli ja euro tuleku peale.
suid. Koerad läksid taluväravas kõigest jõust, aga häält ei olnud kuulda. Pärast lõbavarjutuse lõppu turtsus kuu ja kriiskas päike. Puud vaatasid ja mangutasid päid. Nuga on terve, kuid söök ei lähe suhu. Taaper on haige! Heidan oma silmad vaikuse taha. Heidan oma kõrvad silmapiiri taha. Jalad kõrva taha. Ja hõlmad panna. Käed on iga puusas. Hääldada. Hoolikalt hääletus. Viigitada noodaval vaikus. Salmidesse salmida sõnatus. Luuast puhuda täiduslikku tummust. Vaatida suudavad kurdid ja kuradid. Meie linn on linnulaat ja meie oleme linnud, keda seal müüakse. Mina olen müüdud aparaaditehasesse iga päev kella 7-4 nokitsen aparaate. Käin mõnikord tantsupidudel. Homme aga peab juhtuma midagi erilist või muidu nokivad aparaadid minu. Kuused on kõrged, kuid ometi upuvad lindude laulu. Kui mul poleks kõrvu, ei võiks ma midagi kuulda. Isegi mitte vaikust, mis kukub üle jõe. Ega vaikus tänaval, mis tuleb vahest nii järsku, et võtab hinge kinni. Seevaldi ülemast von Külgekeni hing ei läinud paradiisega põrgusse, vaid jõudis hingetööl planeedile, kus kõik asjad on samasugused kui maal. Ainult suhted asjade vahel on teistsugused. Ja näiteks söövad porgadid seal emailleeritud kraanikausse. Kõigepealt korivad kausi emailis puhtaks ja siis hakkavad talvi elama. Email jäetakse magusroaks. Teras kõvale paberile kirjutas ta oma teosed. Teras lehtedega tappis ära toimetajad. Rikkus trükimasina, laostas trükikojad, surus nurka žüriid. Lase olla nagu on. Oma nägu kallis on. Võõral võõras nägu on. Lase olla nagu on. See, kes kukub kägu on. See on hunt, kes hallis on. Lase olla nagu on. Oma nägu kallis on. Mina olen mull. Sina oled mull. Tema on mull. Meie oleme mullid. Teie olete mullid. Nemad on mullid. Mulli otsas mullid. Aga kes on puhujad? Hing on vaimutigude pärusmaa ja ringutamismasin. Hing on 9 näsaga tuuleveski tütar. Hing on lumehapp soojusega ja ühteaegu veel lämbumispalakas. Hing
on 1959. aasta peovalu järelkäru. Jasmiiniõisi pilgeni täit. hinge hindamisraamatus on iga hingeliigutus kirjas. hing on üks väga ilus laulupõrand. Ehtsate oksakohtadega, mille peal tantsivad peaingel ja peata nümfoomad. Ummis kingad jalas. hing on veeuputus ja Pakamäe suurkäijad. hing on hiiripüüdev püha kodurästik. hing on tindikala, kes suure tüki ulgumerd läbipaistmatult lillaks värvib, kui hädaohtu haistab. hing paneb 8 jala aevastama. Hing itsitab ära surnud vanaonu kartulit. hing võtab iga 20 minuti tagant patijope seljast. hing on ilmsüüta ussike auravas hobuse sõnnikus. hing on pronksist reklaampräänik, ühevanaline äri vaateaknad. hing on meeletu ühtehind. hing on kõige kehatum substants, aga ometi kehalisem kui kehaline kasvatus. Ilma hingeta ei taha küüned ega juuksedki kasvada. hing on kurbus. hing on niidiga kaelas. Hing pitsitab, aga teeb rinna rõõmsaks. ilma hingeta läheb rinnapiim hapuks. Aprill ei heida esialgu nälja, paljastab talvise saasta. Lumi pole ammu enam valge, vaid rehvipurust must. All taeva vesivalge vaiba on see kustunud loodus kui silmitu laip. Vaid naljameeste silmad sätendavad otse kui helgiheitjad. Nende valged, uskuge või mitte, saabub ülehomme mõnus, muigerikas päris kevad.